من أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل على جميع المخلوقات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا ومولانا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن تبع سنته. قال الله تعالى في كتابه المبين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم: اطلبوا العلم من المهدي إلى اللحد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم، وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، نوينا التعلم والتعليم والنفع والانتفاع والتذكر والتذكير والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وبسنة رسول صلى الله عليه وسلم، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ونفعنا وبعلومه في الدارين آمين. فصل: نواقض الوضوء أربعة أشياء إلى أن قال: الثاني زوال العقل بنوم أو غيره إلا نوم قاعد ممكن مقعده من الأرض. والنوم خمسة أنواع. الأول عيلولة، وهو نوم بعد الفجر، وهو يورث الغفلة. والثاني غيلولة، نوم وقت الضحى، يورث الفقر. والثالث قيلولة، نوم وقت الاستواء، يورث الغنى. وكيلولة والرابع كيلولة lain kaynya dulah. Kailulah naumu ba'dal fajri naumu ba'dal asar, yurithul junun. Wal khamis failulah wa huwa naumu ba'dal maghrib, yurithul fitnah. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana di pagi yang sangat cerah, siang lain pagi, di siang yang sangat cerah ini Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita di dalam melangkahkan batis-batis kita ke tempat-tempat kebaikan, ke tempat yang dimana di situ Allah curahkan rahmat, di mana Allah Subhanahu wa taala curahkan keampunan, yang di mana tempat tersebut Allah Subhanahu wa taala memberikan keridhaan setiap hamba-hamba umat-umat Rasulullah berada di tempat tersebut. Wa huwa mahallu majalisil ilm, yaitu tempat yang di mana sekarang kita ini
dalam keadaan beribadah, di dalam keadaan menuntut ilmu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita panjang umur, Allah Subhanahu wa taala sehatkan badan, Allah Subhanahu wa taala kabulkan segala hajat-hajat kita min umurid dunya wal akhirah, berkat Rasulullah, berkat aulia-aulia Allah, amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam selalu tercurah tersampaikan kehadiran junjungan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, kepada sahabat, zuriat serta pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Ma'asyiral talibin wa talibat, ma'asyiral abidin al abidat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kita di siang hari ini kedatangan daripada salah seorang daripada zuriat Rasulullah, yaitu yang kita muliakan, yang kita ta'zimi, yaitu Al-Habib Muhammad Jawad bin Syekh Abu Bakar. Beliau dari Bondowoso, Jawa Timur. Kita doakan mudah-mudahan beliau diberikan Allah panjang umur, disehatkan badan, dan dimudahkan di dalam dakwahnya beliau. Allah Subhanahu wa taala kabulkan hajat-hajat beliau, amin amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral talibin wa talibat yang dirahmati Allah. Wasani, dan yang kedua, daripada segala yang membatalkan wudu. Kemarin ada 4 perkara, kata Al-Imam Al-Syekh Salim bin Sumer Al-Hadrami, yang membatalkan wudu ada 4 perkara. Pertama sudah kita lewati. Yang kedua yang membatalkan wudu zawalul aqal. Zawalul aqal. Apa itu zawalul aqal? Zawalul aqal adalah hilang akal. Hilang akal, zawalul akal artinya hilang akal. Akalnya kadada lagi. Akalnya tuh dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala. Akal dicabut oleh Allah. Nah, makanya kita bersyukur adanya akal. Sebaik-baik pemberian Allah dalam diri kita adalah akal. Diam di rumah karena fasilitas banyak, tapi kan bakal diam di Sampang Lewu, rumah sakit jiwa. Adalah artinya adalah. Nah, makanya menurut ulama khairul mawahib adalah sebaik-baik pemberian Allah yang ada dalam diri kita, bukan ketampanan, kecantikan, kekayaan ataupun apapun, tapi adalah adanya akal dalam diri. Maka itu syukuri. Akal jangan dirusak-rusak. Akal jangan dirusak-rusak dibawa mabuk. Akal jangan dirusak-rusak bawa narkoba. Akal jangan dirusak-rusak membawa minum-minuman yang memabukkan. Wa syarrul mawahib, dan seburuk-buruknya, sejahat-jahatnya yang namanya sebelik pemberian Allah, yaitu wahwal jahlu, yaitu bodoh, bungul. Sebaik-baik pemberian Allah adalah akal. Karena dengan akal ini kita kawa menuntut ilmu,
Dengan adanya akal kita kawa bacari bakarja, dengan adanya akal kita macam-macam, bisa berhitung dan lain sebagainya. Tapi kalaunya orang ini bodoh, orang ini jahil, orang ini bahlul, orang ini kadada mempunyai ilmu pengetahuan agama, itulah syarrul mawahib, seburuk-buruk pemberian Allah Subhanahu wa taala. Karena itu kita diberikan Allah akal, maka gunakanlah akal tersebut dengan sebaik mungkin. Menambah-nambah akal kita dengan ilmu, menambah-nambah akal kita mensyukurinya dengan bawa beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalaunya sudah zawalul akal, akalnya itu hilang, maka membatalkan akan wudunya. Biasanya orang nih pemulaannya itu bodoh, lalu hilang akal, maka batallah wudunya. Nah, sebab seseorang bisa hilang akal, akalnya itu hilang dengan apa? Binaumin, dengan sebab tidur. Dengan sebab tidur, maka akalnya orang ini akan menjadi hilang. Jadi bilanya kita ini guring, kita guring nih, akal kita hilang. Nih guring nih. Bilanya guring, akal kita hilang. Kenapa? Karena orang yang berakal tersebut bisa membedakan. Orang yang memiliki akal yang bagus, yang baik, inya bisa membedakan mana yang halal, mana yang haram, mana yang mansah, mana yang batal, mana sesuatu yang manfaat, mana yang kada bermanfaat. Disebabkan karena adanya akal. Seseorang hilang akal satu dengan sebab tidur. Jadi kalau kita guring, kawalah membedaki guring asal bujur-bujur guring aja. Waktu kita guring itu coba hatakuni 1 tambah 1 jawab gin kada, ngaranya gin bibir guring, tidur tahu guring tuh, tidur. Ngarannya gin guring, ditakuni pas guring tadi, hendak makan kah kadakah? Tadinya menjawab, biar parut lapar. Itu karena akalnya dicabut, diambil oleh Allah Subhanahu wa taala di saat dalam keadaan tidur, dalam keadaan guring. Makanya jangan terlalu banyak guring, jangan terlalu banyak tidur. Kebanyakan guring, kebanyakan tidur, akal kada baik. Kebanyakan guring, kebanyakan tidur, akal itu hilang. Maksudnya banyak guring. Sapan jadi Tuhan menjadikan kada membulikakan akal tadi. Pas bangun guring, maramang-ramang. Binaumin dengan sebab tidur. Nah makanya ujar ulama, tidur kita nih, tidur itu mempunyai khamsatu anwa'. Tidur itu ada mempunyai 5 macam. 5 macam tidur tuh. Cara tidur pun ada mempunyai beberapa cara. Tidurnya kita, guringnya kita. Dalam hukum pun tidur itu ada mempunyai beberapa hukum. Jadi ulama hukum guring atau hukum tidur ada mempunyai beberapa hukum. Yang pertama hukum guring, hukumnya wajib. Wajib hukumnya guring.
Kapan saat dan waktu guring itu hukumnya wajib? Apabila kita kada bisa mengerjakan suatu ibadat kewajiban kita. Artinya kita mempunyai suatu kewajiban. Tapi kada kawa mengerjakan itu kewajiban kecuali harus guring dahulu. Nah, maka dengan guring tersebut bisa dihukumi menjadi hukum wajib. Apalagi sebab kada guring ibadah yang wajib kita ini terganggu. Nah, apa misalnya kewajiban kita tah? Bilanya kita kada kau mengerjakan nang kewajiban kita, lalu terganggu kewajiban, maka hukum guringnya kita itu menjadi wajib. Karena sebagaimana dalam perkataan ma la yatimmul wajib illa bihi fahuwa wajib. Sesuatu nang wajib itu lamunnya kada sempurna mengerjakan nang wajib kecuali illa bihi, dengan mengerjakan itu maka mengerjakan tersebut menjadi hukum wajib. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, hukum guring itu hukumnya sunnah. Hukumnya sunat. Kapan waktunya? Yaitu waktu qailulah. Kalaunya kita guring ini akan membantu kita beribadat. Dalam tidur itu ada ngarannya tidur qailulah. Tidur qailulah itu waktul istiwa. Ulama berbeda pendapat waktul istiwa itu kapan yang disunnatakan kita tidur. Ada ulama, Al-Imam Syarbini, beliau mengatakan itu qabla zuhur, sebelum zuhur. Itu waktu qailulah, nang dimana di situ sunat kita guring, sunat tidur. Ada ulama nang lain, sebagaimana Al-Imam Wanai, Imam Wanai ini, yang dimaksud waktu istiwa dalam disunatakan waktu qailullah itu tidurnya kita setelah zuhur. Nah, sunnah. Atau sesuatu nang bakal kita menyamanakan kita beribadah. Nah, makanya waktu di qailullah itu ujar ulama itu membantu kita untuk bangun tengah malam. Tidur qailullah membantu kita supaya kawa bangun tengah malam. Besangu nih udah siang nih, hari nih guring supaya tengah malam kita bisa bangun. Apa nonton bola? Ada. Berimi ada, tapi beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Sebagaimana orang yang ingin puasa di siang hari disunnatakan basahur. Kada jaku tahan aja jangan basasahuran dia puasa. Bujur tahan juga akan tetapi karena hukum mensunnatakan basahur, maka bilanya kita menggawi dapat pahala. Itu sunnah. Itu sunnah hukumnya. Yang ketiga, hukum orang tidur itu makruh. Makruh itu dilarang, ditangati, guring. Di mana? Kapan waktunya? Yaitu tidur ba'dal asar. Guring habis asar.
guring sebelum isya makruh hukumnya. Setelah maghrib sebelum isya, antara maghrib dan isya nih guring makruh hukumnya. Atau guring imbas subuh makruh hukumnya. 3 tempat itulah nang dihukumi makruh kita guring. Nang terakhir hukum guring itu hukumnya haram. Mana ada jua haram guring? Kada boleh artinya bilanya manggawi guring ini malahan berdosanya. Hukum haram orang tidur itu seperti orang guring nih berniat untuk mengerjakan maksiat. Aku guring dulu jah, siang nih jah. Karena aku tengah malam bangun hendak mencuntan. Nah, guringnya besangu siang hari, niatnya tengah malam bangun hendak bercuntan ampun orang guringan inya bangun. Maka orang tidur nang seperti itu niat ingin mencuntan, maka tidurnya haram. Atau seperti lagi tidur yang haram itu tidur yang bakal menghalangi daripada mengerjakan nang wajib. Contoh, ni orang parak sudah bang sembahyang. Orang parak sudah bang sembahyang. Aja kau guring jah. Oh guring hajar. Lalu pas bangun sudah keluar waktu sembahyang tadi. Bapasan tagarak kadada juga, mandak alarm jam supaya tabangun, hendak mengerjakan sembahyang kadada juga. Nah, guring sampai keluar waktunya sembahyang tadi, maka hukumnya haram tidur. Contoh asar misalnya 5 menit lagi. Aku jauh guring dulu jah. Belum asar ini jar guringan. Pas bangun maghrib dah kamarian ari. Kadada jua hendak berusaha bangun tadi di waktu asar, kada jua tapasani supaya dibangunakan kadada. Maka tidurnya itu menjadi dihukumi haram karena menghalangi daripada mengerjakan nang wajib. Jadi lihat waktu kita guring dah subuh ini biasanya terjadi bangun sebelum subuh sampat misalnya batahajud sekalinya bilanya tuntung imbah batahajud sembahyang sunnah sebelum subuh aja belum aja subuh aja kok guring aja satu tumat nah madang subuh guring baniat tabangun subuh kada minta garak sampai yang subuh kada guringnya pas bangun hari jam 7 sudah. Nah maka guring di parak waktu sembahyang nang mana kita kada kawa dan kada mampu kita bangun di dalam waktu sembahyang tersebut sampai tidurnya kita mengeluarkan waktu sembahyang, maka hukum tidur tersebut menjadi hukum haram. Hukum haram. Nina, guring pian. Guring. Bawa betunduk. Guring misalnya. Bawa guring aja belum juga lagi asar lawas juga lagi aja. Mana ada bangunakan syukur jamu saya kan ada yang membangunakan. Bolehkan orang sudah hanya seorang terbangun, hilangan dah. Itu tidur. Guringnya kita tuh. Tidurnya kita. Nah, jadi tidur ujar ulama mempunyai 5 macam. 5 kategori. Yang pertama dinamakan tidurnya kita di waktu ailulah.
Ailulah, ailulah ain, ailulah. Nah, waktu tidur ailulah ini yaitu naumu ba'dal fajar, tidur setelah sambahyang subuh. Orang guring imbah sambahyang subuh, basa pulang mamadar. Imbah sambahyang subuh nih basa pulang mamadar. Nah, itu jar ulama yurithul ghaflah. Orang tidur setelah sambahyang subuh masih kadap nih nyambung pulang kita, itu mawarisi hidup susah, mawarisi hidup fakir. Nah, itu mawarisi hidup susah, fakir, ailulah. Ngarannya tidur ailulah. Tulis baik ailulah. Yang pertama ailulah. Kapan waktunya? Tidur setelah fajar, setelah sambahyang subuh. Nah, guring di waktu itu mawarisi panglupa, ghaflah. Wasani yang kedua dinamakan tidur ghailulah, ghain, ghailulah, ghain, ghailulah. Nah, kapan waktu ghailulah? Naumu waqti duha, itu guring di waktu mulainya sembahyang sunat duha. Nah, sembahyang sunat duha itu mulai waktunya itu kadalawas setelah sembahyang sunat isyraq, ya kurang lebih setengah jaman lah. Contohlah misalnya kalau nyawak jam 6 itu misalnya waktu sunat isyraq, sembahyang sunat isyraq nih sangat tengah 7 tuh cilai sudah pian masuk, sudah bisa sudah mulai mengerjakan sembahyang sunat duha. Nang kada mahadang jam 9 jam 10 tuh kada. Jam 9 jam 10 itu kita mengerjakan sembahyang sunat duha, itu waktu nang afdal. Nah, mulai waktu sembahyang sunat duha ini ya diperkirakan mulai setengah 7, mulai setengah 7 sampai sebelum waktu zuhur. 10 menit lagi orang zuhur. Di situ kita mengerjakan sembahyang sunat duha masih boleh sah. 5 menit lagi kita zuhur nih kita situ berduha, sah duhanya, boleh kita berduha. Karena sebelum waktu zuhur. Mulainya setelah sembahyang sunat isyraq setengah jam kurang lebihnya. Jadi pian misalnya lamunnya hat nuri ya jam 7 hendak berduha badahulu sawat aja. Karena datang nuri mandi sebelum johor kan lagi berduha bawa guring sebelum asar kailulah tak. Nah, itu waktu kailulah. Nah, orang yang tidur waktu duha ghailullah itu yurithul faqra, mawarisi susah. Nah, waktu duha kan waktu duha itu orang becari di waktu setelah sembahyang subuh tadi orang masih beribadatan sampai waktu isyraq. Ini buah guring membawa subuh guring pulang basah. Nah, orang situ mendapatkan fadilat keutamaan nang ganal beribadah beramal, mendapatkan rezeki nang luas nang banyak, kada panglupa inya guring pulang basah yang subuh. Ini kadap nih mas. Orang yang tidur di waktu duha, waktu ghailulah itu mawarisi faqar, mawarisi susah.
Bahkan kata Imam Jalaluddin As-Suyuti, orang yang tidur di waktu duha, setengah 7, jam 7, setengah 8, pokoknya di waktu duha, maka jar beliau itu yurithul futur, mawarisi awak itu pinalamahan. Orang yang tidur di waktu duha mawarisi badannya itu layu, lamahan, layu. Nah, itu Jalaluddin Suyuti itu artinya badan kada sehat, pina malayo aja. Nah, guring itu di waktu duha. Nang ketiga, tidur yang dinamakan tidur qailulah. Tidur qailulah. Qaf. Nah, ingatkan pemulaannya tuh aja yang berbeda. Yang pertama ailulah, ailulah. Yang kedua ghailulah. Yang ketiga qaf, qailulah. Qailulah. Yaitu naumu waqtil istiwa, tidur di waktu istiwa. Ulama tadi mengatakan imma qabla zuhur wa imma ba'da zuhur. Nah, waktu qailulah ini tidur nang sebelum zuhur. Ulama itu sekira setengah sajam sebelum zuhur tuh. Kita situ guring, disitulah yang dinamakan waktu qailulah. Ada ulama yang lain lagi yang nama qailulah itu guring setelah zuhur. Mun setelah zuhur itu tak panjang guringnya kita, tak panjang tidurnya kita. Nah, itu qailulah. Nah, ini hukumnya sunnah. Warabi nang keempat, tidur nang keempat yaitu kailulah, kailulah, ada tadi qaf nang titik 2, matanya 2, ada ini kailulah kada betitik, kailulah. Kailulah naumu ba'dal asri, orang nang tidur setelah asar. Imbah ba'asar guring, imbah ba'asar nih guring. Orang yang membiasakan guring imbah asar yurithul junun, mawarisi gila, akalnya rusak. Nah, itu. Mun sakakali pangnya, sakakali 2 kali kada apa-apa. Ini orang yang mudawamah, orang yang istiqamah. Bilanya embah asar guring, izokari bila embah asar guring, imbah asar guring, imbah asar guring, imbah asar guring, sampai kemarian itu aja diucap. Mamau aja orang nih. Imbah asar guring, imbah asar. Setelah asar guringnya mawarisi junun. Nah, ada aja kayaknya tuh yang apa sababnya itu tuh jadi inya gila. Napakah hartakah habis? Inya lalu inya gila tuh. Napakah misalnya jabatankah turun? Lalu akalnya rusak. Mamau tadi. Nah, kenapa? Karena ada bisi amalan yang bisa menggilaakan. Nah, itu yurith. Jakanya yurithul ghina, mawarisi sugih kan. Kawa juga kita amalkan ini yang mawarisi nang kada bagus, nang kada baik. Dan itu jangan dibiasakan, cilai. Guring imbah asar. Ulah kegiatan supaya kada ngantuk. Supaya kada ngantuk ulah kegiatan. Jalan santai kah?
Kalau ada hadiahnya ya jalan santai seorang. Lain kayak semalam tuh bah, beribu-ribu tulak jalan santai. Maulid kada saya itu orangnya. Itu tadi. Kita ini terpaku, terpesona dengan balasan-balasan di dunia. Balasan-balasan di dunia, kulkas, sepeda listrik, panci buruk, hanyar, macam-macam lah hadiahnya itu. Kita terpesona, tergiur dengan janji-janji balasan-balasan di dunia. Itu kita kebanyakannya. Kalau nya balasan-balasan yang kada terlihat seperti pahala, seperti surga, orangnya aja nang hendak. Orangnya aja nang mau. Bilanya sudah kelihatan balasannya ini, rami berbondong-bondong. Nini Rita gin didatangi. Rita Sugiar, Giaroto. Ulun takuni bibinian di belakang adakah nang tulak semalam? Bibinian di samping adakah nang tulak? Nini Rita. Takuni juga kada kunjung sidin mo pada. Itu laku aja. Itu. Naumu ba'dal asar kailulah. Jangan dibiasakan guring basar. Ulah kegiatan apakah? Pian bawa ke hutan kah? Sampai di hutan guring juga. Nah, itu ada mana tuh. Yang terakhir yaitu dinamakan tidur failulah. Failulah failulah. Nah, kapan waktu failulah ini? Tidur naum ba'dal maghrib, tidur setelah maghrib. Tidur setelah maghrib itu yurithul fitnah, mawarisi orang ini banyak dapat fitnah. Tidur ba'dal maghrib toh mawarisi banyak dapat fitnah. Bahkan orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani dulu, mereka itu terbiasa guring habis maghrib. Nah, jadi orang yang mengerjakan apa yang dikerjakan orang Yahudi, maka fahuwa minhum, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Nah, makanya sembahyang yang kita nih habis sembahyang subuh, habis sembahyang asar, habis sembahyang maghrib, nah diusahakan dijauhi, jangan kita guring. Doha, pulang waktu doha jangan juga. Jadi di antara nang 5 tadi, 5 tempat-tempat guring, ngaran-ngaran guring dah, itu cuma satu aja nang kita dianjurkan, disuruh, yaitu tidur di waktu qailulah. Di waktu qailulah, sebelum zuhur atau habis zuhur, setelah zuhur. Guring imbah Isa bang ya, itu mun guring imbah Isa itu guring adat kebiasaan kita. Mun kada guring jo imbah Isa sampai subuh, berarti makanya Allah ulahkan wanaum subata, di malam hari nih kita diulahkan Tuhan supaya kita istirahat guring, supaya kita esok berusaha, bekerja, beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Cuma tuh guring jangan samalaman penuh guring. Dan makanya guring itu jangan sampai lebih daripada 8 jam. Lalu jadi Imam Ghazali itu ada cara-cara tidur yang kita dianjurkan, seperti tidurnya orang soleh, seperti tidurnya mereka para ambiya. Nah, insyaallah karena aja hari Rabu depan kita libur lah. Hari ini Rabu depan